Ioan 6, adnod 1 i 15. Porthu'r 5,000. Un tro, ychydig cyn gwyl y Pasg, aeth Iesu a'i ddisgyblion ar gwch a dros môr Galilea i ffeindio lle unig a llonydd. Ond pan gyrraedden nhw, gwelon nhw bod llawer iawn o bobl wedi dilyn nhw i'r mynydd. Roedd y bobl yma wedi gweld yr arwyddion eraill roedd Iesu wedi gwneud. Roedd yna 5,000 o ddynion a llawer mwy o blant o grages. Wrth edrych ar y tyrfa fawr, roedd Iesu'n gwybod ei bod nhw angen bwyd. Bod Iesu'n gwybod yn iawn beth roedd yn mynd i wneud nesaf, gofynodd i Philip oedd yn nabod yr ardal ble gallwn ni brynu bara i'r holl bobl gael bwyta. Hyd yn oed os oeddwn ni wedi gwario 200 darn o arian, byddai dal yn ddigon i bwydo gymaint o bobl, meddodd Philip. Dywedodd Iesu bawb i eistedd y lawr ar y gwair. Mae yna fachgen fan hyn sydd gyda 5 torth o fara a 2 bysgodyn, ond wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn ddigon i'r holl bobl yma, meddai Andreas, brawd Pedr. Cymerodd Iesu cinio'r bachgen ac edrychodd i fyny'r neb a diolch i Dduw ei dad. Yna gyrraeddodd y bwyd i'w ddisgyblion i rannu gyda 5,000 o bobl. Wrth i'r disgyblion rannu'r bwyd, doedd e ddim yn dod i ben. Cafodd pawb yn y dyrfa digon o fwyd, mwy na digon, fydd boliau pawb yn llawn. Fe gasglodd y disgyblion 12 basgyn llawn o fwyd oedd heb cael ei fwyta. Roedd y bobl yn rhyfeddu at wyrthau Iesu, roedd e'n berson arbennig. Doedden nhw heb sylweddoli eto bod e'n cynnig mwy na bwyd a gwin a iachad, ond bod e'n cynnig bywyd tragwyddol i ni gyda fe. Mae Iesu'n dweud taw fe yw bara bywyd, a bod rhaid i ni ei derbyn mwyn cael bywyd tragwyddol.